drhtaj i tišina. Zavađene reke, zatečene i neumite. Pod svodom okovana drži davne trošne snove. Opomenu tiha glasa davno usnulo nosi vreme. Vatrom zernje zimske svaka žrtva glasno se zove. Grob do groba, nad mutnim pokrovom smrti i života gde mrtvi, delinom snega okrenuti, pod rekom leže, ustuknuli zbog hladnoće nebinih strahota. Svaki mrtvi talasom reke kao rukom ka živima sleže. Dani pod ovom vodom u starini svojoj mirno stoje. Majke prigrljeno svoju decu ljube pred san u spavanke boje. Ispod sante ovog tankog, hladnog, krhko gleda sa toplom nadom, mladić ushićeno ljubav svoju gleda. Zimskim sumrakom ovde je vreme u koraku naglo stalo. Kada je sa gradom živim na dno u stresak palo. Sada, ovde, ispod ove vode, grad i dalje živi svoj život gladan. U zagrljaju večnom drži ga drhta val i hladan. Pod tim nemim talasima koji sada ćute. Pod labudovima što ni plesom svojim uspuni svote. Na zemlji, gde grob ne može svoje mrtve da proguta, bar na čas, utihnite. Utihnite otuđene buke zaborava. Ne vidite li da u ovoj vodi, gde sećanje još uvek luta, grad predaka nespokojno ledenom tišinom spava. Pokraj ove vode hodajte sada dostojanstveno, što je moguće tiše, jer sa dna duša svaka još uvek strepno uzdiše. Kraj obale tišine, gde je pomen rođen svečan, potonula lica više ne tonu, ne otuđuju se i ne gube. Sećanjem nas veže, kad je saveznik i prijatelj večan, zverski otkrio zlu narav svoju i krvave zube. Zato pričaj, Dunave, da celim tokom spokojno tečeš i da se tek odavde u zemlji kroz suzu skrivaš. Nosi sa sobom priču i neisplakane suze. Suze onih čije živote, okrutni tuđim tako bezdušno uze, drži pomen onima čije snove od tada snimaš. Opominji, večno, one hladnog i mračnog pogleda dok talasanjem nosiš mir u zagrljaju nade. Ispod reke u kavezu, teške sante leda da, tamo samo čovečnost jedne nacije, ledom okovana u tamnici čovečanstva ostane. Tvoji talasi hladni, neka zaustave ratove i divlje horde, glasovi slobode sa dna, rastopit će namere rđave i gorde, stojeći mirno pored tebe. Sva ova pokolenja i sve generacije neka znaju da ovde usnule leže žrtve krvave racije. Pitanje je odgovorima da najneprijatniji događa. Znači, poem koji Nađa pročitala, autor je ove godine imao vrbasu smotra svih pesnika iz južnoslovenskih zemalja, proglašen je autor za nagradu pesnika južnoslovenskih zemalja, to poemu napisao 2017. Aleksandar Gabon je u ime i to smo pročitali na Štrandu 23. januara 2017. A ovo kako si ti pročitala, da bude video snimak, znam da će biti presrećen. I drago mi je što sam se osmirio da ti pitam sve tvoje obaveze da to uradiš. Pitajte slobodno, ne? Evo, napred, ajde. Da se desilo sa grobljima ti? Sa grobljima, bravo. 1992. godine prva takozvana demokratska vlast u Novom Sadu, oličena u stranci, demokratskoj takozvanoj stranci, na čelu sa gradonačelnikom Borislavom Novakovićem, je odlučila da baš na tom mestu treba da se napravi Almaški put. Iako je bilo mogućnosti da se taj put zaobiđe taj deo groblja Almaškog, to je starosrpsko groblje, oni su gospoda odlučili da baš tu mora, tako su bagerima preorali tih 720 kostiju i lobanja i bageri su podneli ne znam kud i tu sada ide Almaški put. Eto, to se desilo. 92. godine. Strašno, da, jeste, pa istina. Nemate nikakve pitanja, Cvetići, Pantelići, Miloševići, Ajte, Ilići. Jel možda objasniš kako su kad su vidjeli da su pola Hrna izboda Mađari organizovali kao paziniki proces, kao oprali se vrema? Da. Endre Bajcsy-Zsilinszky koji ste čuli ste ga i poemi. Poemi inače moja, jako je, hvala ti Janko, što si pristao i ti da obaviš svoje vreme kao politički čovjek. Janko, ja sam čuli ste ime Žilinskog, to je poema inače moja. Ja prvi put je ovako javno izrečena i čekao sam da to bude Užicu. I nisam nikad dao da stigde ljudi čita, nego sam čekao čast da to bude u mom Užicu. Dakle, Zsilinszky je taj hrabar čovjek koji je na kraju 4. februara, kad se sve završilo, on je prvo telefonirao ovom mađarskom tadašnjem predsjedniku vlade, vidješ šta se desilo u ovim selima, telefonirao mu da spreči da se to desi u Novom Sadu. Jer imao mnoge prijatelje Srba, Zsilinszky je bio veliki prijatelj Srba, bio jeste Mađar, ali je bio veliki prijatelj Srba. I oni su ga naravno slagali kako su oni telefonirali u Novi Sad, kako se ništa slično neće desiti. I onda su naravno ga izigrali, pa je on 4. februara optužio sav državni vrh, pazite koliko je bilo hrabrno vreme, sav državni vrh Mađarske, uključujući Hortija, poslovni memorandum, sa svim tim taksativno navedeno je šta je sve počinio u Bačkoj i tražio je pravdu. E onda su oni, pošto je bio pritisak veće javnosti, a drugo, 1943. godine, list u Švedskoj socijaldemokrati objavio, mislim da tu sliku nema, stajalo je pokolj 10.000 Srba na naslovnoj strani socijaldemokrata 12. oktobra 1943. I sad je tu bio pritisak, već pritisak svetske javnosti, a Mađarska je uvek gledala da sa zapadnim zemljama ima dobre odnose. I sad više nisu mogli da sakriju da se desio zločin, nego sad će oni kobajagi, glavni odgovorni za taj zločin, da izvedu pred sud. Naravno, da su izveli pred sud, zatvorili ih u zatvor i dali im maltene ključeve od zatvora da mogu da pobegnu u Nemačku, pa su se oni pridružili ovoj nacističkoj Nemačkoj. A inače, na tom sudu, kao dokazni materijal, jedna majka koja je izgubila 5 sinova, nisam vam to spomenuo, ali ima vremena. 5 sinova su je naočigled njen, pobili su i 5 sinova braći Jovandića, a nju su ostavili namerno u životu da pati do kraja života i da gleda kako je ubijaju sinove. I u dvorištu kuće su ih postreljali i 5, a ona je sakupila one ostatke njih, posle došli kamionom, pa i kako kod se panice tako odvukli, bacili na kamion i odvukli na štran da bace pod led, a ona je sakupila one ostatke mozgova što su bili tu po Tarabi, sakupila žena te mozgove da budu dokazni materijal u istražnim radnjama tog sudije Jožefa Baboša, koji je pokrenuo taj postupak, naravno bio je sa Zsilinskym dobar prijatelj. U istražnom postupku piše, ja sam čitao, kako je jedna majka donela, kao dokaz u Maravi je donela mozgove svojih sinova. Pitajte, ne stidite se, slobodno, nema šta da krijem, pričam ono što je istina, ja sam rekao, dušici pričat ću, gimnazijalcima tražili su pričat ću im ono što nema u delu, što nije nastavni program, ali neću reći laž, ja ću govoriti istinu, to je istorijska istina. Aco, imam ja jedno pitanje, pošto si ovako pratio sva zbivanja tih žrtava, 45. godine uči istorije, došlo je do pobjede fašizma, koji se danas slavi u svetu. Kada sve ovo ispričaš, ja nekako stičem utisak kao da u Novom Sadu više nije bilo ljudi koji će da svedoče za ovakve. Tako je, nije. Koje su to vrednosti koje su mogle da potisnu u tadašnjoj Jugoslaviji posle 45. godine ovakve likove? Ja mogu samo moj zaraditi aspekt. Da ne dodam još jednu stvar, recimo, znam koliko ovi mladi znaju, ja nisam Užičanin, došao 89. godine ovde, samo čujem priče o nekoj Sokolani koja je nekad postojala ovde u Užicu. Jest, pa ti si Užičanin, ja ne smatram tebe nikakvim došljakom. Uostalom, sa tobom ovde, u ovom času, u ovoj publici sede i neki ljudi koji su pred mesec, dva došli u ovaj grad i ja ih smatram Užičanima ravnopravno. Slobodno ustanite da vas vidim. Moj pradeda jeste bio prvi krajač, ja nisam rođen u Užicu, ja dajem kompleks. Toga nema još Užički akcija, radim na tome. A sam ravnopravno Užičani. Sokolana je postala, jeste, oni su isto kao što su radi sa Almaškim grobljem, isto radi sa prugom. Pruga je mogla da ide oko te Sokolane, ali ne, oni su 72. godine, četvrte, 74. oni su rešili da baš tu gde Sokolana moraju. Kažu, Sokolana je bila velika, ja sam gledao slike, svaka Sokolana je bila sjajna, ona je bila, znaš, više namensko, ona je bila i vežbaonica, i za hororske priredbe, i za sletove, i za utakmice, jedna više namenska zgrada. Tako da je bila, kažu, takva i Užička Sokolana. Meni je moj deda, koji je hranio vrhovni štab Užičke Republike, bio ovde učitelj, završio je fakultet učiteljski, on je takođe, on je nekada verao se po tim spravama u Sokolani, jer je Sokolana, ja odkažem, to je bilo nešto najljepše što srpski narod iznedio, jedna plemenita, izrazito humana organizacija. A 45. nije više bilo ljudi jer su čitavi kvartali poubijani. Zato ne možemo da uđemo u trag mnogim žrtvama danas, to mene boli isto. Znate, a opet smo posle rata nekako mi tako brzo zaboravimo i onda, znate, lepo je živeti, super obdavljamo zemlju, a sad žrtve, šta i kako. Pogledajte Jad Vašem, šta su Jevreji radili. Skoro svih 6 miliona žrtava su identifikovali, ne morate nigde da idete u Jerusalim, samo ukucate Jad Vašem, uđete u bazu podataka i naći ćete svedočanstva svih mogućih njihovih poznanika, rođaka, prijatelja i tako dalje. Ja sam, zahvaljujući tome, uspeo da identifikujem skoro sve Jevreje koji su pobijeni u raciji. Zahvaljujući bazi podataka Jad Vašema, jer sam ulazio u te dokumente, pa ih analizirao, pa čitao i tako dalje. Što se tiče srpskih žrtava, sve su pobijene porodice i ti više nemaš ko da svedoči o tome, a oni komšije koji su bili nisu se možda znali dobro sa onim drugim delom grada, tako da smo mi, nažalost, tu izgubili mnogo toga i tu pobedu, eto, mi, pa dobro, i to je pobeda, opet smo živi i mi Župići i mi Veljići, i mi Blagojevići, i mi Miloševići. Moramo malo, nemojte mi zameriti, mislim da ponekada kao narod malo suviše slavimo smrt i suviše smo mračni. Možda ćete reći da uticali možda mog obrazovanja, jer se ja obrazujem u Americi, pa sam malo vidio drugo sve. Tamo ljudi slave život, tamo kad neko umre, to sam ja vama ostavio mojim rođacima i prijateljima u zaveštanje, kad umrem sutra nemojte da mi kukate i da pravite halabuku, nego da slavite moj život, da slavite trenutke kad smo se voleli, kad smo se sreli, da slavite trenutke kad smo pili, kad smo se radovali, da slavite trenutke kad smo otrgli Ignjata Pavlasa od zaborava. To da slavite. Ajde da slavimo kao nacija i život, a ne samo smrt. Smrt jeste deo života, ajmo da slavimo život. Jer imamo šta da slavimo, imamo, ipak nas je ostalo. Ipak nas je ostalo, pa i posle Sokolskog doma ne možemo vratno drugi više da izgradimo i ne treba možda mi da to radimo, ali ostaje sećanje. I dok je sećanja zdravog i zdravog rodoljublja, usledimo zdravog rodoljublja kao što je Pavlas imao, verujte, bit će ovaj narod srećan i smešit će se na narod srećan i te mrtve zemlje. Da slavimo život. To je ono što bih volio da ostane, kao ne da plačemo stalno i da budemo mračni i da stalno budemo ko nekakve žrtve. Mama ljudi, mi smo pobednici. Mi smo ipak pobednici. Kako god bilo, moralna pobeda naša. Jeste strašna smrt Pavlasovih, ali je ipak njihova smrt dostojanstvena, časna i herojska. Mi smo ipak pobednici. I to ćemo dobro. Ja sam ponosni Užičanin, iako nisam odnosno u gradu, jer moj grad, niko ovde nije došljak, Zorane, ti si takođe Užičanin, ovi ljudi koji su došli među nas i žine sreće, takođe Užičanin, ovo je grad kakvog nema na kugli zemaljskog. A ja vam to govorim iz prostog razloga što ću vam pokazati pasoš, ja imam vizu za Ameriku na 10 godina do sutra da odem, mogu da odem gde god hoću u svet, ali mi ne pada napred. Ja ne vidim nigde lepšeg mesta za život, bar za mene, nego što je moje i vaše Užice. Hvala.